السلام عليكم ورحمة الله. Бугюн 27-синде июлну 2012-нчи йыл. Ваъзабыз, Аллагь буюрса, шу гьадисден. Бу гьадисни Табарани оьзюню гьадис китабында эсгерген, токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабалары булан юрюп бара болгъан. Бугъар бирлери башыны уьстюне бир зат, къумач, опуракъ тутуп, салкъынлыкъ этген. Оьзюгер салкъын болгъанны гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башын гётерип къарагъан, къараса, онда бирлери оьзюгер салкъын этип тутгъан. Шо заман айтгъан: «Этмегиз», – деген. Ва алып, шо башына тутгъан затын тайдырып салгъан. Ва айтма да айтгъан: «Мен сизин йимик бир адамман», – деп айтгъан. Гьали бу гьадисден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны адиллигин, оьзюнден бизин жаныбыз къурбан болсун, нечик адилли адам болгъан. Гьали оьзюгер салкъын этип гёрген заманда шону ошатмай, неге башгъалар гюнню тюбюнде оьзюгер салкъын этип, шолардан, башгъалардан оьзюню айыргъанны ошатмагъан. «Мен де сизин йимик бир адамман», – деп айтгъан. Оьзюнден ата-аналарыбыз къурбан болсун. ما أعدلك يا رسول الله. Амма бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шолай адилликни еси болгъан булан, биз нече де уммети адилликден хантавбуз, къардашлар. Бир-эки мисал гелтирип къояйым бизин хантавлугъубузгъа адилликден. Шонда Грозныйда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асарлары бар, тюклери ва башгъа затлары бар яхшы адамланы деп, шолай баргъан эдик. Мунда хыйлы баргъанлар бардыр ичибизде. Онда халкъ гюнню тюбюнде сагьатлар булан эртенден ахшам болгъунча очередде токътагъан. Бу яндан яхшы уллу багьалы машинлеге де минип гелип, гьаким тайпалар очередсиз о яндан таба олар гирип, олар гиргенде башгъаланы гирме де къоймай, бегитип эшиклени де, олар къарап битгинчеге, олар чыкъгъынча башгъалар гюнню тюбюнде эретуруп турма тарыкъ. Булар 5 минут да эретурмай гюнню тюбюнде, гелип-гелип гирип, бир уллу иш этген болуп гетгендир дагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шариатын таптап гетеди шолар. Таптап, аякълары булан. Пайхаммарны шариатымы о? Онда халкъ эретургъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сююп, шону гёрейик гьар затын деп. Онда о гюнню тюбюнде эретургъан халкъ не ери кемдир олардан, о джипге минген гьакимлерден? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолайлагъа ачувланып, шолайлагъа оьзю гьар заманда да бет бургъан, шолайлагъа, адилсизлеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны разилигин чи къайдан алсын олар? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ачувун алып къайтгъанлар. Бу бир мисал, мен оьзюм гёзюм булан гёрген. Экинчи мисал, муна гьана гьажгъа барагъан, гьажгъа документлени къабул этегенни алайыкъ. Бир де гьажгъа бармагъан адамлар барып эретуруп, гюнлер булан, гечелер булан документин берип болмай. Бу яндан таныш-билиш булан, гьакимлик булан, онда папкалар булан документлер бере. Бу къара халкъгъа онда гирмеге ёл ёкъ. Тагъып автоматлар да, сынгъан къулакълар да эретургъан. Булар гирип болмай. Бир де бармагъан адам гьажгъа документ берип болмай. Бу буса дин идара деп аты бар зат, фирмаланы башын тутгъан. Муна гьана шулай бизин адилсизлигибиз, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламны адиллигине къара. Магъа салкъын этмегиз, бу башгъалагъа салкъын ёкъ ерде деп. Бизин адилсизлигибизге къара. Муна шу эки мисал таман бизин танытмагъа ким экенибизге. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Аллагь, бизге сен гертини герти гёрсет ва гертини артындан тюшмеге де бизге насип эт, Аллагь. Аллагь, сен бизге батилни, ялгъанны ялгъан гёрсет ва шондан сакъланмагъа да Аллагь, сен бизге насип эт, Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.